Ombombo. Tikoborigia. Tikwanyora egasi. Yaani ore nyie Inche mbuya ande, nacha korigereria inki kere aa narora ebinto bire ebiya, naende na emesa egakera engiya. Emesa eye engiya okoragereria abageni ekerero. Aya nkobura nabo orabeke nonye omoito orare. Noroche chinde nchirare, noroche ng'a emwamu engiya pi, abana baratiene igoro naende mbaigwe kende, nerende eywo erabe engiya pi. Naende eyende nero ero okobeka aria ero, omogeni agocha korwa nyomba oteba ng'a ah, abaiseke barare ero, mbabwate ebinto ebiya. Ebitanda nacha korigia ebitanda ebi mokorosia ebiya. Ebitanda? Ebitanda ntobwate. Nigo nabo tochi torarire mbire o 6 by 6 yaani kereng'ana chinsemo chionsi. Noonchokana orare mang'u orare gochia orare gochia noombokana buna obotuko bogaki. Keng'ana iga? Eh, keng'ana iga. Oo nkeria omonto akorara iga nachi korara gose mara kare Eh, tari na goikora bado nyasi. eh, Eh, kere kina naende ekero keria keria abana ba esukuru kero nigo nabo 3 by 6 bono eh, Boria gose eh, boria gose nabo okorera abana. Kende nkero 4 by 6, kende nkero 5 by 6. Bono ekio nkorecommend buya ase eng'encho nabo nimanyete ng'a ng'o otongire. Eh, nanchire. Orae 6 by 6 rioka. Keri king'ana ng'a kebe. Eh. Achichichichi. Igo mbuya, omanyete iga aria mwamosoeti, tiga abana bagoteba omanyete mboka ase eng'encho oroche mwamosoeti nkagenda baba omoisia onde igoro. Omoisia eh, omoisia onde. Nachia goisaransa egetanda ng'ora iga, omanyete ekiagera Ekari inse, nkaboria ng'a waa, egetanda keria getokonye. Ngachia gotebia mosubati arakore ekonda, arosie chibesa tochie korora egetanda, agantebia inche nkorora egetanda, chi- chibesa chire chiro nke igo, ekona konya gokora tomentere Mogore egetanda. Eeh bono, aye nabo togose egetanda? Inche, omosoku nigo buna ntatageti, inche nagosete egetanda ekia, ase naki ngoteba 6 by 6. Ekia buya nonye kera igoro iga, ekerenie kabisa, Igo igo obwate kabisa, ekeria ekenene. kabisa ekia ekenene mpaka omo- omoito nagorete bwensi. Kora igo mboko bono. Tokong'ira rende ngore getanda eki naende ndatesti gose nkebineke. Ai, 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 aye, Nki? aye, Agonsirema aye. igo mboka. Chisifa chiago nchire ekenyoro, Aba- kwonire chisera chiago enchera eyemo gose eyende. Inche tintageti oche mwane, oche kombunera egetanda kende kerakore nonya na omotienyi. Kera nakoa chisifa chire ekero, bono chisifa ne chimbe gose ne chingiya. Ase erio okobitara ebitanda igoro my friend, aya aya tukubibuja Omanyete kitanda kiane. obotuko oboriri mbe ngotara bitanda ki ebio? Ase erio okorara oborere. Inche nateba ng'a ogotara mineti yaani ase erio okoiruruka borere. Igo totageti totageti tokore getanda ki gose nekenene gose negeke. Ase nagatebia nekenene, rora biri bire display iga aria orore gose nkero gekogokia ogore ebitanda. Omanyete ombogo okongechia kwanza narenge narenge mamini mose magosori narenge nkoira abana buna inche tore ng'undo nkorora egetanda keria ndakore. Omwana abwate egento ekenyene amansa kere ekenene bobe to to tobasa kondoka omwana kabere. Genda gochia aria, rora ebitanda bire ororo, ekiagera okogokia ntebi, bono Onye abana bare mokagenda abasacha gose nabana more, tiga otagotiga ndore ebitanda ki bire aa. Nabo okobisa naende ebinto biabo mabo, ebianga ebichancha biria biao, kwaruta mabo riko kogora naende ekabati. Omanyete tiga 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 kondama ebichancha benche. Oh, chianga. Kwarorire bono? Kwarorire? Baba, Kwarorire? Eh. Eke? Ah, chibesa nobwate? Echo chilifu kumi na isano bioro. Eh. Echi chionsi egetanda eke ekiya orarare amache korwa amache korara. Kwarigereria ebinto birema, rigereria. Okobanga oboyanga bwabo boria obokenoni boria obonene, ebinto mbirema, rigereria. Ribaga rigiya. Oche oche aye ngotebi lakini tingotageti mwane. Gwakorire kirimo. Ning'enderete ning'enderete omogambi. Ogenderete naende ndoche torataraika nonya enusu omanyete totaete toga togechi customer ekiagera iga eworkshop yaito buna twa maintain time twaete customer. Eh, toroche naki ngasirete iga by mogaso iga, nabo konyora nakorire ebinto ebi iga toroche mbwaterani iga nkore ndwa. But nekero kana ore ng'ora sana, Yaya. ecustomer eyio omanyete gocha by that time efikirete. Eh. Gaki make sure to ntonye disappoint. Ya ngokora nde ngokora nde omogambi. Inyora roche eworkshop. Sawa sawa. Nekwende nkwa butora egento kende nagotebia kore kanto nakebutora. Eke nkorusia inde nonya bibesa ebi bionsi, eke eke nakerusia enusu aria, erinde ndosie mbwateranie ninki kere nsa. Yaya, okay make sure gwakebutoire gwakefix buna kiarenge. Sawa sawa. Erinde tonyare konyora buna egento ekio kebwenerete koba. Aya. Eorder rende naende yaakirwe esimi, make sure gwakorirerie, tonyare gokora eorder eyio. Espeed eyio nere egokonya. Sawa sawa. Eh.